Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv, kwv tij phooj ywg nkauj muam nplawg sawv daws yom. Zaj kuv thaij ntej kuv mus nrhiav tshuaj no kuv twb tias, yog tias kuv pom tsob tshuaj no yom, ces kuv yuav qhia rau nej no tab sis kuv tias, vim yog tsob no thiab tsob no yog ib yam tshuaj no yom, es yuav coj mus kho zoo ib tug mob no kuv tsis tau qhia rau nej, tam sim no kuv qhia na, tab sis kuv nrhiav tau na, yog tsob no na, tsob no thiab, ua deb zog yom, tsob no thiab tsob no na, ob yam tshuaj no mas nws kho tau zoo ib tug mob na. Tab sis kuv qhia rau nej tias nws zoo tus mob dab tsi thiab siv li cas yom. Tsob tshuaj no ces yog tias muaj ib hnub twg ib yam hauv tej koj tej tes tej taw na, es mob tob tob hauv rau pob txha tuaj na, ces koj muab ob tsob tshuaj no coj mus, koj dob mus txog ces koj muab tsoo, koj muab qhwv na, ces koj qhwv ntau pob ces nws yuav zoo na. Tab sis cov tshuaj no muaj nyob rau hav zoov xwb na. Es yog tias muaj ib hnub twg koj raug kev txom nyem, koj kawg hauv kev lawm los thov koj txhob hnov qab kuv na. Koj hu rau kuv, kuv txaus siab yuav pab koj txhua lub sij hawm yom. Es nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws uas nej tseem muaj lub sij hawm tig los saib kuv thiab yom. Es peb mam sib ntsib dua na.